Abahlali baseQumrha bathi bakruqukile zizithembiso ezingafezekiswayo. Seyaba yinto yesiqhelo ukubona ilindle ezitalatweni kunye nasezindlini. Bathi le meko bazibhaqa bekuyo ayinyamezeleki. Iitoilet ziblokile, asinamanzi kwalapha kwaStocks. Asinamanzi, asinazitoilet. Yonke into. Bantwana bethu badlala kwelidaka liphuma apha ezitoilet kuthi. Toilet iyagcwala lanto mosina kawunethe amanzi uphinde kugcwale lamngcunya ngumngcunya mosilo wamncinci uphinde kugcwale lamngcunya ikhuphela ngaphandle yonke lanto ayilengene ezindlini zabantu phela kuba izindlu zabantu nazo bezingekho right kakade ukwasakhiwo sazasingekho right kakade. Kusenjalo umasipala wesithili amathole uthi wenza konke okusemandleni kusombulula lomba. Siyayiqonda into yokuba abahlali baseQumrha baphelelwa ngumonde kodwa siyabongoza into yokuba basinyamezele siyiamathole nanjengoko sisebenza nzima ukuba sisombulule ingxaki zaseQumrha. Okokuqala kufanele sisombulule ingxaki yamanzi nalapho senza khona sikhulisa khona okanye si-upgrade ipipeline esuka eKhaibridge eyaphayana eQumrha ukuze ingxaki zamanzi zibe ziyasombululeka. Kulindeleke kuqeshwe nokontraka kwakule nyanga sikuyo nozojongana nemiba yamanzi kunye nogutyulo lwelindle kulommandla. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eQumrha.